besonste Frieheit, daut jieda sien Wajch. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Halleluja. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit, daut jieda sien Wajch. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Halleluja. Frieheit, Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie. Nich mea jebungen sent em Diestren. Ekj läw en diene Leew un Scheenheit. Herr, du jeefst ons Frieheit. Du Heil, Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie, Jesus. Herr, du jeefst ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren. Ekj läw en diene Leew un Scheenheit. Herr, du jeefst ons Frieheit. Ekj hab Oppstonungskrauft. Dee läft en mie benn, dee läft en mie benn. Nich mea jebungen sent em Diestren. Herr, du jeefst ons Frieheit. Herr, du jeefst ons Frieheit. Hey, welkom hia, wie wellen aula oppstonen. Wie wellen eene Tiet haben von Aunbäden un Bäden. Wäm de Sän moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Gott, ekj dank die, daut wie kjennen Poat von diene Famielje sennen. Daut wie kjennen toopkomen aun soon Owent aus dit, aus diene Famielje, toom dienen Nomen opphäwen, toom die lowen un priesen un een Owent haben von Aunbädunk un Jebäd. Ekj dank die, daut du een läwendja Gott best. Un ekj dank die, daut du en ons läwen deist, daut du to ons räden deist. Un ekj bäd, daut disen gaunzen Owent, daut du ons leiden woascht, daut du to ons räden woascht, Heilja Jeist, daut du ons wiesen woascht, waut du von ons west, daut du ons sajen woascht, wua wie to wausen haben, waut wie bäta kjennen doonen, daut wie die emma mea likjnen kjennen. Ekj dank die, Jesus, daut wie en diene Famielje sent. Daut du ons Voda best. Ekj bäd dit en dien heilja Nomen, Jesus. Amen. Un amen. Jie kjennen junt dolsaten un bäden. Un soo vondoag woa wie Dinja een kjlien bät aundasch doonen, aus wie jeweenlich doonen. Wie haben een Owent hia von Jebäd un Aunbädunk. Un soo ekj well haben, daut jieda een von junt bloos frie un op feelen deit, om Gott soo aunbäden, soo aus waut jie wellen, wua jie maklich met sent. Un daut opp een läwendja Wajch doonen, wan et fält. Maunchmol es et met stell sennen un stell stonen un veleicht even soogoa dolsaten un horchen, Heilja Jeist, waut sajchst du to mie? Un soo, wan wie frie sent, wan wie op sent, ekj well junt bloos denkjen halpen fa dee von junt, waut Kjinja haben, doa es Kjinjakjoakj, doa es eene Babystow, wan jie Babys haben un daut opp eemol lud jeit, kjenn daut wellich brucken, daut es doa fa junt. Noch een Dinkj, ekj well aul dee welkom heeten, waut met ons sent aun Internet. Wie haben aul von väle von junt jehieet, daut jie met ons toop fausten un bäden wellen dise 21 Doag. Välmol Dankscheen fa metmoaken. Un wie hopen, dit es eene jesäajende Tiet fa junt aula. Un soo, soo aus ekj aul säd, wie woaren Dinja een kjlien bät aundasch doonen, aus waut wie jeweenlich doonen. Wie woaren veleicht een poa Varschen läsen un dan een Leet sinjen un dan woa wie aula toop bäden. Un soo jieda een von ons woat vondoag Jeläajenheit haben to bäden opp ludes. Un soo aus du maklich best. Un soo, ekj jleew, woat een gooda Owent sennen fa ons. Un wan wie trigjkjikjen doonen, aus Jesus noch opp de Ieed wia, doa wia eene Tiet, wua siene Jinja no am kjeemen, see säden: "Herr, lia ons to bäden." See kunnen seenen, daut Jesus, hee wist, waut hee deed, hee wia maklich met bäden. Un see wieren veleicht nich soo sea, veleicht soo aus some von ons, besonda opp ludes. Un see kjeemen to am un säden: "Jesus, lia ons to bäden." Waut hee an dan säd, daut es een Jebäd, waut väle von ons aul kjanen doonen, daut es Unser Vater, the Lord's Prayer. Un soo hee lieed an to bäden derch dän Ejemplo. Un soo, ekj docht, waut wie wudden doonen vondoag soo es, wie wudden derch daut Jebäd gonen, aula toop, wie wudden een bät uteneen plekjen, doa sent veschiedne Themas en dän Jebäd. Un daut woat ons leiden en ons Tiet von Jebäd. Un soo de Unser Vater, dee es en Matäus Kapitel 6, Varsch 9. Un hee fangt aun, de ieeschte poa Wieed von dän Jebäd es: "Ons Voda em Himmel." Ons Voda em Himmel. Un waut Jesus hia von räden deit, es, hee rät von een Vehältnis met Gott. Gott es ons Voda. Nich bloos een Gott, dee wiet auf es. Dee es eena, dän wie kjanen kjennen. Wie kjennen Vehältnis haben met Gott. Wie finjen Varsch en Reema Kapitel 8, Varsch 15. Hee sajcht: "Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja. Un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda." Un soo, wie wellen disen Owent aunfangen un Gott aunroopen aus Voda, leewa Voda. Hee haft ons nich een Sklowenjeist jejäft. Hee haft ons Poat von siene Famielje jemoakt. Hee es ons Voda. Un soo, waut wie woaren doonen, es, wie woaren een Leet aula toop sinjen un dan woa wie en eene Tiet nengonen von Jebäd. Un soo, ekj woa junt een poa Mol sajen, derch dän Owent, daut jie kjennen wada oppstonen ooda dolsaten. Wan jie opp eemol meed woaren entweschen un wellen junt ea dolsaten, jie kjennen, daut es kjeen Trubbel. Un soo, wie wellen bloos eene opne, frie Tiet haben un Jemeenschoft haben met Gott. Soo, ekj wudd froagen, daut jie aula oppstonen. Wie wellen daut Leet sinjen, Good, Good Father. Wie wellen aun denkjen, hee es ons Voda, ons leewa Voda. I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night. Hee es ons gooda Voda. Amen. Waut wie wellen doonen es, wie wellen een bät Tiet nu nämen. Jieda een von ons, fa ons perseenlich, en Jebäd, un Gott danken fa de Voda, waut hee en ons Läwen es. Un dit es nich, waut wie wellen opp ludes doonen. Un soo jieda een von junt, doa wua jie sent, doo am aunbäden un danken, daut hee jun Voda es. Un daut jie kjennen Vehältnis haben met de läwendje Gott. Wie woaren een poa Minuten en dit. Un soo, wua emma jie sent, bäd am aun un dank am fa dit. Gott, ekj dank die, daut du Gott, ekj dank die, daut du ons Voda best. Ekj dank die fa dise Jemeenschoft, waut wie met die kjennen haben. Ekj dank die, daut nich bloos Räajlen sent, waut wie nu foljen doonen, oba et es Jemeenschoft met die. Du rätst to ons. Du best met ons. Du leitst ons. Du best een werkjlicha läwendja Gott. Ekj dank die fa daut. Ekj dank die, daut wie aunjenomen sent en die. Du hast ons aunjenomen, soo aus wie sent, un dan moakst du ons nie. Ekj dank die fa daut, Jesus. Ekj dank die fa nieet Läwen, waut du jäwen deist. Ekj dank die, daut du ons eene fresche Jeläajenheit jefst, even wan wie hanjefollen sent. Ekj dank die fa diene Jnod, Jesus. Ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die fa dienen Jeist un fa dien Wuat un fa diene Weisheit un fa diene Famielje, fa diene Kjoakj. Fa aules, waut du ons jäwen deist, Gott, wie danken die fa daut. Dankscheen, daut du ons Voda best. Wie wellen wieda gonen en dit Jebäd, waut Jesus hia lieren deed. Hee jeit wieda un hee sajcht: "Dien Nomen saul heilich jehoolen woaren." Gott sien Nomen saul heilich jehoolen woaren. En aundre Wieed, waut hee hia sajen deit, es: Doo Gott sien Nomen aunbäden. Doo sien Nomen opphäwen. Doo am veharlichen. Met aules, waut du hast. Un met aules, waut du deist. Spricha, Kapitel 18, Varsch 10 sajcht: "Däm Harn sien Nomen es eene stoakje Torm. De Jerajchte rannen doa han un sent secha." Gott sien Nomen es, waut wie opphäwen doonen. Wiels Gott es de eensje, waut et wieet es auntobäden. Amen. Un soo daut es, waut wie hia doonen. Wie komen toop un wie häwen sien Nomen opp. Un sajen: "Gott, sie jeharlicht. Sie veharlicht." Un soo, wie wellen noch een Leet toop sinjen. Dit Leet, daut heet What a Beautiful Name. Dit rät von Gott sien Nomen un waut fa een wundascheena Nomen hee haft. Wie wellen aula toop sinjen. You are the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. No hidden glory in creation, now revealed. We didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Yeah. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Hee haft de hechste Nomen, waut ever jewast es. Un de Bibel sajcht, doa es kjeen aundra Nomen, derch waut Menschen jerat kjennen sennen, besied dän Nomen von Jesus. Amen. Amen. Ekj sach mie daut nu een poa von de veschiedne Nomes von Gott. Un ekj well junt hia een poa veschiedne Nomes jäwen. Un dan well wie eene Tiet haben, wua wie en Jebäd am danken fa wäa hee es. Un soo, wan du dise Nomes horchen deist ooda hieren deist, denkj aun dän Nomen, waut die besonda wichtich es en dise Tiet von dien Läwen. Daut ieeschte Nomen es Jerajchtichkjeit. Hee moakt mie rein. Hee es miene Jerajchtichkjeit. De näakjste Nomen es de Heilja. Hee roopt mie un deit mie apoat saten. Heilich meent apoat jesat. Gott es de Heilja un hee moakt ons Heilje. De näakjste Nomen es Heela. Hee heelt miene Krankheiten. Gott es ons Heela. De näakjste Nomen es Siegsflagg. Ieescht emol, wan see en Kjrich nenjinjen, dan hauden see eene Flagg verop. Un dit bediet, daut doa wia Krauft un doa wia Macht. Un see wieren reed fa Sieg. Un de Bibel sajcht, daut hee es ons Siegsflagg, wiels hee haft dän Sieg jewonnen. Hee es ons Hoad. Hee rät to mie un hee leit mie. Hee es mien Hoad. Hee es mien Fräd en jieda Storm. Wan ekj derch eene schwoare Tiet go, wan ekj derch eenen Storm go, Gott es mien Fräd. Hee es mien Vesorja. Hee woat mie met aules vesorjen, waut ekj bruck. Gott es ons Vesorja. Wie wellen een poa Minuten nämen, wie wellen bäden äwa de Nomes von Gott un wäa hee fa ons es. Soo woa jieda eena apoat, soo aus jie maklich sent, woa wie am danken fa wäa hee es en ons Läwen. Gott, ekj dank die, daut du mie Gott, ekj dank die, daut du miene Jerajchtichkjeit best. Daut du mie hast reinjewoschen von aul miene Sinden. Daut du mie hast Hopninj jejäft, aus ekj kjeene Hopninj haud. Un daut du mie Läwen jejäft hast, aus ekj doot wia en miene Sind. Dankscheen, Jesus, daut du mie ut een Loch rutjenomen hast, hast mie opp een Steen jesat un hast mie fresch eene Jeläajenheit jejäft, toom een Unjascheet moaken fa die. Ekj dank die fa daut, Gott. Ekj dank die, daut du mien Heela best. Dise Wäakj, aus ekj krank wia, un ekj fruach fa Jesuntheit, du heelst mie. Ekj dank die, daut du mien Heela best. Gott, ekj dank die fa aul diene veschiedne Nomes, wäa du best en ons Läwen, daut du ons Vesorja best, daut wie ons kjennen opp die veloten un weeten, du woascht ons beschitzen, du woascht ons leiden. Gott, ekj bäd, daut wie wudden wausen en ons Erkjantnis von wäa du best, von diene veschiedne Nomes un woo du en ons Läwen schaufen deist. Gott, mucht dien Nomen huach jehoolen woaren derch aule Tiet. Wie gonen wieda en dit Jebäd. Un daut näakjste Dinkj, waut hee hia sajen deit, es: Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed krakjt soo jedonen woaren aus em Himmel. Un dit haft to doonen, daut wie ons Läwen enstalen doonen no de Dinja, waut Gott wichtich sent. Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen jedonen woaren. Nich bloos mien Wellen, nich bloos miene Plons ooda de Dinja, waut ekj well, oba wie stalen ons Läwen en no de Dinja, waut werkjlich wichtich sent. Un daut sent Gott siene Dinja un Gott siene Plons. Un soo, hee sajcht to ons derch dit: Bäd äwa waut am wichtich es. Bäd äwa waut Gott wichtich es. Lukas Kapitel 12, Varsch 31 sajcht: Oba tracht no daut Gottes Rikj, un dan woa jie daut aundre kjrieen. Soo, waut es daut Wichtichste? Wan wie ieescht kjikjen no Gott sien Rikj un siene Dinja un fa am läwen, wiels Jesus sajcht, doa es bloos een Wajch, doa es bloos eene Woarheit, doa es bloos een werkjlichet Läwen, un daut es hee. Daut es Jesus. Un soo, wie wellen een Leet aula toop sinjen. Dit Leet heet sikj Een Wajch, Jesus. Un met disen Leet woa wie sajen, daut Jesus, wie läwen fa die. Wie wellen dän eenen Wajch gonen, waut du ons wiesen deist. Un wie wellen ons Läwen opp soon Wajch läwen, daut de Dinja, waut am wichtich sent, ons wichtich sent. Amen. Hee es de Wajch. Du best de Wajch, de Woarheit un Läwen, Läwen un Gloowen, nich en waut wie seenen. Wie läwen gaunz fa die. Du best de Wajch, de Woarheit un Läwen, Läwen un Gloowen, nich en waut wie seenen. Wie läwen gaunz fa die. Yeah. Du best de Wajch, de Woarheit un Läwen, Läwen un Gloowen, nich en waut wie seenen. Wie läwen gaunz fa die. Du best de Wajch, de Woarheit un Läwen, Läwen un Gloowen, nich en waut wie seenen. Wie läwen gaunz fa die. Een Wajch, Jesus, du best de Wajch, ekj well läwen. Een Wajch, Jesus, du best de Wajch, ekj well läwen. Een Wajch, Jesus, du best de Wajch, ekj well läwen. Een Wajch, Jesus, du best de Wajch, ekj well läwen. Amen. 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 Wie läwen fa am. Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Weet jie, wan wie dit Poat von daut Jebäd bäden doonen, dan saj wie: Gott, halp mie, miene Jedanken opptoleiden met waut die wichtich es, met waut dien Wuat sajcht. Un wan wie en Gott sien Wuat nenkjikjen doonen, dan seenen wie, daut een Dinkj, waut am wichtich es, es de Seelen von Menschen. Hee well han, daut aule Menschen jerat sent. Soo, dit es een Dinkj, waut am wichtich es. Soo, daut es een Dinkj, waut ons saul wichtich sennen. Un am es daut wichtich, daut sien Wellen opp de Ieed jedonen woat. Weet jie, woo daut passieet? Derch ons. Derch ons. Un soo, nu woa wie een poa Minuten en Jebäd nämen. Un bäden äwa de Menschen, waut Jesus noch nich kjanen doonen, daut hee woat Däaren opmoaken fa ons, toom een Licht sennen un mea Menschen erreichen. Un wie wellen bäden, daut sien Wellen jedonen woat en ons Läwen. Un daut hee ons wiesen woat, waut daut meent fa ons. Soo, wie woaren een poa Minuten een Jebäd haben äwa dän Thema. Gott, ekj bäd, daut wie woaren dien Wellen. Gott, ekj bäd, daut wie wausen woaren en onse Leew fa Menschen, waut die noch nich kjanen doonen. Un Gott, daut de Dinja, waut die wichtich sent, ons woaren wichtich sennen. Un Gott, daut wie woaren een Unjascheet moaken fa die, daut opp eenen Dach, daut doa woaren mea Menschen em Himmel sennen, wiels woo du derch ons schaufen deist. Halp ons rajcht to denkjen äwa dit, Gott. Nich bloos fa ons selfst un daut wie maklich sent, daut wie daut goot haben, oba daut wie woaren aun dän Näakjsten denkjen, waut die noch nich kjant. Un Gott, ekj bäd, daut du wurscht de Däaren opmoaken, daut wie wudden kjennen mea Menschen erreichen fa die. Daut wie wudden kjennen diene goode Norecht vekjindjen. Wiels du best dee, dee Läwes veendren deit. Du best dee, dee ons nieet Läwen jeft. Dien Wuat es läwendich. Un Jesus, daut wan wie rutgonen doonen un von die räden, daut wie wudden sajen, wäa du best un waut du fa ons jedonen hast. Nich woo wunda waut wie sent, oba woo wunda waut du best. Wiels du best een aulmajchtja, rikja Voda. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd, daut dien Wellen woat jedonen woaren en dise Kjoakj. Un daut wie wudden dien Wellen hinjaraun sennen. Mea aus ons Wellen. Gott, halp ons to wausen. Ekj bäd fa daut Wuat, waut ons rutjeschenkt woat. Derch Internet. Äwa de gaunze Welt. Äwa de gaunze plautdietsche Welt. Ekj bäd, daut daut Wuat Frucht droagen, soo aus daut deit. Ekj dank die, daut dien Wuat sajcht, daut dien Wuat woat niemols ladich trigjkomen, daut woat daut erreichen, to waut daut rutjeschekjt woat. Un wie danken die fa de Vespräakjungen, wie veloten ons opp daut. Ekj bäd een Säajen opp de Missionoaren, waut wie unjastetten doonen, waut wie halpen doonen. Un ekj bäd een Säajen opp an, daut see woaren stoakj sennen, daut see woaren verwoats gonen, daut see woaren opne Däaren kjrieen, om diene goode Norecht wieda vekjindjen, daut mea Menschen en de Boy woaren die kjanen lieren, daut diene Famielje woat vejratat woaren. Gott, moak an stoakj. Hool an stoakj. Un wies ons, woo wie an emma mea halpen kjennen. Daut wie toop kjennen diene Mission erreichen. Un daut es de Welt jewennen fa die. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen Poat sennen von waut du hia opp de Ieed deist. Amen. Jie kjennen junt fa een Stootje dolsaten, wan jie wellen. Wie woaren wieda gonen. Soo, de näakjste poa Dinja, waut wie doonen, wan wie sitten doonen. Wie kjikjen wieda en dit Jebäd, waut Jesus siene Jinja lieren deed. Un hee sajcht hia: "Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken." En aundre Wieed, velot die opp Gott fa aules. Gott es dien Vesorja, sajcht hee. Un wie sellen soo dit bäden: "Gott, jeff mie daut Broot, waut mie vondoag fält. Sie mien Vesorja." Dit haft to doonen met am uk vetruen. Psalm 129, Varsch 1 un 2 sajcht soo dit: "Ekj häw miene Uagen opp un kjikj no de Boaj. Von wua kjemt miene Help? Miene Help kjemt vom Harn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft. Daut es von wua onse Help kjemt. Un dit Poat von daut Jebäd, dit es hia toom ons erinnren, daut ons fält et aun Gott. Wie kjennen et nich auleen. Wie kjennen et nich selfst. Ons fält et aun siene Help un siene Jnod en ons Läwen. Amen. Ons fält et aun Gott. Soo, wie wellen een Leet toop sinjen. I Lift My Eyes Up. Dit Leet rät von krakjt von dise Varschen, waut ekj hia jrod läsen deed. Un wie kjikjen, von wua kjemt ons Help. Un soo woa wie dit een bät nämen aus eene Tiet von Aunbädunk un Gott danken, daut hee ons Halpa es. I lift my eyes up to the mountains. Where does my help come from? My help comes from you, maker of heaven, creator of the earth. Oh, how I need you, Lord. You are my only hope. You are my only prayer. So I will wait for you to come and rescue me, to come and give me life. I lift my eyes up to the mountains. Where does my help come from? My help comes from you, maker of heaven, creator of the earth. Oh, how I need you, Lord. You are my only hope. You are my only prayer. So I will wait for you to come and rescue me, to come and give me life. Oh, how I need you, Lord. You are my only hope. You are my only prayer. So I will wait for you to come and rescue me, to come and give me life. Amen. Hee es ons Halpa. Amen. Amen. Wie wellen een poa Minuten Tiet nämen, toom Gott danken, daut hee ons Halpa es. Un veleicht fält die Help opp irjent een Area en dien Läwen. Nemm dise Tiet, toom am no de Help froagen, waut die fält. Wua fält die Help? Wie wellen am danken un wie wellen am froagen. Aula toop. Gott, ekj dank die, daut du ons Halpa Jesus, dankscheen, daut du ons Halpa best, daut du ons Rada best, daut du ons Kjennich best, ons Leida best, ons Heilaunt best. Jesus, mie fält et aun diene Help. Ekj bäd, daut du wurscht mie halpen, de Maun to sennen, waut du mie jeroopen hast. Halp mie dän Voda to sennen fa miene Kjinja, waut an fält. Halp mie een Maun to sennen fa miene Fru, waut ar fält. Gott, halp mie een Leida to sennen en dise Kjoakj, waut du mie jeroopen hast to sennen. Un ekj bäd fa jieda eena, waut hia es, daut see wudden diene Help erfoaren, opp waut an fält. Dankscheen, Gott, daut du ons niemols em Stich latst. Du latst ons nich en onse Trubbel bennen, oba du halpst ons doa rut. Un ekj dank die, daut du ons Halpa best. Dankscheen, Jesus. Wie gonen wieda en Jebäd un hee sajcht wieda hia: Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Un waut hee hia von räden deit, es, hee sajcht: Hab een reinet Verhältnis met Gott un met Menschen. Hab een reinet Verhältnis met Gott un met Menschen. Jesus wia een Biespel fa ons en dit. Lukas Kapitel 2, Varsch 52 sajcht: Un Jesus wos opp un neem too aun Weisheit, un Gott un Menschen hauden Jefaulen aun am. Un soo, daut kjemt maunchmol eene Tiet, wua wie Gott motten froagen: Gott, kjikj en mien Hoat nenn. Es et rein tweschen mie un die? Es doa waut, waut fält uttoriemen, Gott? Un dan froag wie am: Gott, es et rein tweschen mie un aundre Menschen? Hab ekj soo väl jedonen aus ekj kunn doonen, om en Fräd läwen met de Menschen rom? Ooda hab ekj irjentwua Trubbel aunjerecht? Un soo dit Poat von daut Jebäd es eene Jeläajenheit, wua wie kjennen Gott froagen: Kjikj en mien Hoat nenn. Gott, mie fält die. Mie fält et aun die un diene Leidunk. Hab ekj bie Sied jestalt tweschen mie un die? Hab ekj bie Sied jestalt tweschen mie un dän Näakjsten? Un soo, wie wellen dit Leet sinjen: Gott, mie fält die. Un dit es ons Wajch toom bekjanen: Jesus, mie fält die, toom mie leiden en dit. Saj mie, wan doa waut es, wua ekj saul endren. Un soo woa wie daut Leet aula toop sinjen: Gott, mie fält die. Jesus, wan ekj faul, dan helpst du mie. Miene Hopninj es en die. Jesus, wan ekj faul, dan helpst du mie. Miene Hopninj es en die. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Wie wellen een poa Minuten nämen toom bäden un Jesus froagen: Jesus, wies mie, es doa waut tweschen mie un die, wua ekj saul Buße äwa doonen? Es doa waut tweschen mie un dän Näakjsten, waut ekj saul Buße äwa doonen? Nämt een poa Minuten fa junt selfst. Heilja Jeist, ekj bäd, daut du wurscht to jieda een von ons räden. Brinj ons Nomes em Kopp, wan irjentwäa es, wua wie sellen äwa rein moaken. Jesus, wies ons Dinja en ons Läwen, waut du wurscht jleichen, daut wie wudden utriemen. Wua wie vedreit jeworden sent en ons Wajch von denkjen, ooda en de Dinja, waut wie doonen, ooda wua wie ons Tiet nenjäwen, ooda wua wie ons Jelt nenjäwen doonen, ooda ons Jedanken nenjäwen doonen. Wies ons, Heilja Jeist. Halp ons op to sennen, daut wie daut hieren kjennen. Un dan halp ons, jeff ons de Jnod, dan daut to doonen, waut du ons jewäsen hast. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen en Fräd läwen tweschen ons un die. Un uk daut dan kjennen wieda räden. Dankscheen, daut du ons vejäwen deist, wua wie besied jetroffen haben. Un daut du ons goot best, un daut du ons Leew bewiesen deist, un daut du ons Jnod bewiesen deist, even wan wie nich volkomen sent. Ekj dank die fa daut, Jesus. Dankscheen, daut du ons leiden deist en diene Woarheit. Un ekj bäd, daut du daut wurscht wieda doonen en jieda een von onse Läwes. Amen. Wie gonen wieda en dit Jebäd. Un nu sent wie bie daut Poat, wua hee sajcht: "Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons von dän Beesen." Waut hee hia deit, es, hee deit ons erinnren, daut doa es een Kaumf. Wie sent en een Kaumf, een jeistelja Kaumf. Un wie sellen daut aunerkjanen, daut doa een Kaumf es, un wie sellen Deel nämen aun dän Kaumf. Efeesa Kapitel 6, Varsch 12 sajcht et dit: "Wiels jie han nich mol jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen doonen. Un soo hee rät hia von een jeistelja Kaumf. Wie woaren nich vejäten, Jeschwista, wie sent em Kaumf. Daut goode Dinkj es, wie weeten, wäa jewennen deit. Amen. Wie weeten doa, wan Jesus aun onse Sied sent, ooda veleicht saul ekj sajen, wan wie aun Jesus siene Sied sent, dan es doa nuscht, waut ons kaun von Gott uteneen trannen. Doa es kjeen Diewel, doa es kjeen beesen Jeist, waut ons kaun von am wajchrieten. Un soo, waut wie wellen doonen fa de näakjste Tiet, es, wie wellen deelnämen aun disen jeisteljen Kaumf. Un soo, ekj wudd froagen, daut jie fresch oppstonen doonen. Wie wellen een Leet sinjen, Soo best bloos du. Un dit Leet sajcht, daut wan Gott aun onse Sied es, dan kaun kjeena jäajen ons stonen. Hee es jrata. Gott es jrata, Gott es stoakja, Gott es äwa aule aundre. Du best ons Heila, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Licht schient em dunklesten Nacht, un mie woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du best äwa aule aundre. Du best ons Heila, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best Amen. Hee es stoakj, jo, amen. Amen. Waut wie nu wellen doonen, es, wie wellen de näakjste poa Minuten nämen, wua jie fa junt jäajen de Diewel gonen en jun Läwen un woo hee jäajen junt kjemt. Wie säden groots, Gott es jrata, Gott es stoakja, un wie sent aun siene Sied. Un soo, ekj well junt Moot moaken, wan wie dit met Krauft doonen, nich onse Krauft, siene Krauft. Amen. Amen. Nämt een poa Minuten fa junt selfst. Dankscheen, Gott, daut du ons dee Sieg. Jesus, ekj dank die, daut wan wie en die sent, dan sent wie ons secha. Wan wie en die sent, dan hab wie diene Krauft, toom jäajen dän beesen Fient gonen. Un daut siene Plons woaren venicht woaren en ons Läwen. Wie komen jäajen siene Plons, toom dise Kjoakj verieten. Wie komen jäajen siene Plons, toom onse Famieljes verieten. Ekj kom jäajen siene Plons, toom miene Famielje verieten. Ekj kom jäajen siene Plons, toom miene Kjinja veleiden. Jesus, ekj kom jäajen de Dinja, waut de Fient well doonen, toom ons verieten un trigjhoolen, daut wie nich woaren kjennen Unjascheet moaken fa die. Herr Jesus, en diene Krauft vebeed ekj dän beesen Fient. Hee mott gonen en dienen Nomen, Jesus. Ekj dank die, daut wie Sieja sent en die. Un daut wie ons kjennen secha sennen, daut wie nich derwen Angst haben von de Fient un de Dinja, waut hee well doonen. Wie komen jäajen de Plons, waut de beese Fient haft fa onse Omjäwunk. Un daut hee well Menschen veleiden un Menschen doot moaken. Wie komen jäajen siene Plons. Wie stonen ons en Eenichkjeit aus diene Famielje, Jesus. Un wie stonen opp fa Jerajchtichkjeit. Wie wellen een Unjascheet moaken fa die. Ekj dank die, daut du ons de Krauft jefst, Jesus. Halp ons en de Krauft, jieda Dach to läwen. Ekj kom jäajen irjent Läajes, waut wie jejleeft haben von dän Fient. Waut ons trigjhoolen doonen. Veleicht aus wie oppwossen. Ooda Dinja, waut onse Frind ons veleicht jesajcht haben, ooda onse Famieljes ons jesajcht haben. Wan daut doot wia en ons Läwen, daut deed ons trigjhoolen, ekj kom jäajen daut. Un ekj räd diene Woarheit äwa jieda Persoon, waut hia es, Jesus. Un daut wie wudden werkjlich sajen kjennen, daut ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Dankscheen, Jesus, fa diene Krauft. Amen. Wie sent jekomen bie daut latste Poat von dit Jebäd. Dit es, wua Jesus schluten deed. Oba hee sajcht es dit: Wiels die, Gott, die jehieet daut Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit fa emma un emma. Amen. Wiels am jehieet daut Rikj, am jehieet de Krauft, am jehieet de Harlichkjeit. Soo, nu sent wie trigj aum Aunfank, wua hee es Gott un wie lowen am un wie priesen am fa wäa hee es. Jeremia 32, Varsch 17 sajcht: Herr Gott, du hast de Himmel un de Ieed jemoakt met diene groote Krauft un diene Oarm, dee nich meed woat, un doa es nuscht, waut die too schwoa es. Weet jie, Gott es aulmajchtich. Maunchmol komen wie en soone Tiet nenn, wua wie schwak em Gloowen sent, wua wie maunchmol vejäten, waut Gott kaun doonen. Un soo, wie wellen een Leet aula toop sinjen. Dit es een Leet, dee woat ons Gloowen häwen. Dit Leet heet sikj Lo harás otra vez. Un wie sajen daut: Gott, du hast groote Dinja jedonen fa mie. Un ekj jleew, daut du woascht wada dee Dinja doonen en mien Läwen. Wie woaren daut toop sinjen. Por Australia pasar, pensé que En ti confiaré, tu promesa sigue en pie, tú eres fiel. Confiado andaré, en tus manos estaré. Eres fiel. Yeah. En ti confiaré, tu promesa sigue en pie, tú eres fiel. Confiado andaré, en tus manos estaré, siempre has sido fiel. Gott, du best een trua Gott. Wie haben jeseenen, woo du schaufen deist. Wie seenen en de Bibel, woo du jeschauft hast. Un wie seenen, daut du best noch emma deeselwja Gott vondoag. Dankscheen, daut du Wunda deist en ons Läwen. Daut du Wunda deist en ons Läwen. Un Gott, ekj bäd fa irjentwäa, waut hia es, waut veleicht en soone Tiet es, wua see schwak sent jeworden em Gloowen. Ekj bäd, stoakj an, Jesus. Daut see woaren kjennen sajen, du woascht daut boolt wada doonen. Du woascht daut boolt wada doonen. Dankscheen, daut du een Gott best, dee Wunda deit en ons Läwen. Wie häwen dien Nomen opp, Jesus, wiels du best de eensja, waut et wieet es, to lowen un to priesen. De eensja Nomen, waut wie opphäwen sellen. Du best de eensja Wajch, dee wie gonen sellen. De eensje Woarheit, dee wie jleewen sellen. Un du best daut Läwen en ons. Ekj dank die fa daut, Jesus. Ekj dank die fa dise Tiet, wua wie kjennen toopkomen aus diene Famielje un die lowen un priesen. Un wada, wie bäden een Säajen äwa dise näakjste 21 Doag, Jesus. Daut dit woat bloos de Aunfank sennen von daut, waut du woascht en ons un derch ons doonen. Wiels du best een groota Gott. Du best een groota Gott un wie läwen fa die, Jesus. Wie läwen fa die. Ekj bäd, daut dise näakjste 21 Doag woaren Tiet sennen, wua wie onse Jedanken trajchtdreien doonen. De Dinja, waut ons wichtich sent, daut wie dee trajchtdreien doonen un daut dee oppleien doonen met dien Wuat. Daut du ons woascht wiesen, wua wie vedreit sent. Daut du ons woascht halpen, wua wie to endren haben. Un daut wie wausen woaren, daut wie stoakja woaren, daut wie jäajen dän Fient woaren gonen met de Sechaheit un met de Krauft, dee du ons jejäft hast, Jesus. Halleluja, Jesus. Dankscheen fa de goode Dinja, waut wie em Komen haben. Amen. Amen. Gott es groot. Amen. Amen. Halleluja. Wie wellen noch een Leet sinjen toom Schluss. Dit es ons latstet Leet. Soo, wan du hast wullt, waut nu werkjlich aunbäden opp een frieen Wajch, hia es diene Jeläajenheit. Dit es ons latstet Leet von dän Owent. Un dan sent wie derch. Dit Leet heet sikj Gott es groot. Woo! De gaunze Schepfunk staunt un priest. Wäa aun Woarheit en am jeft. Ea to die opp dien Troon, Jesus, Gott es Sän. Gaunze Schepfunk sinjt to die. Du best majchtich, du best groot. Halleluja. Hey, välmol dankscheen fa komen. Mie haft et scheen jegonen met junt toop Gott lowen un priesen un ne Tiet han en Jebäd. Ekj well junt Moot moaken, dise näakjste 21 Doag, wan jie Tiet han fa junt en Jebäd. Veleicht well jie dit brucken, soo aus wie deeden. Un go jie derch daut Jebäd derch, waut Jesus siene Jinja lieren deed. En de veschiedne areas. Gott säajen junt dise Wäakj. Gott beschitzt junt dise Wäakj. Un seenen wie ons näakjsten Sindach. Dankscheen fa komen.